Tini sarikni 4 tamo jorao Tipra Motha Sabroom Division ni Luajungba lahar kwlwi riwi kaisa khadumung himbotok khlaijakha Monu hatio eba Monu bazaro. Himbotogo phaimanjakha MDC Debori Tripura, 39 Monu Kendroni President Monindra Tripura, YTF DC Committee ni President Kongjao Mogno karwi kubuni adongrok. Tamare kosugo, chiyungo gini protest rally pianga te prote evening abo tucha de simna, Darogapara school ma tuku ghotona pore yate police gas, fire gas piamango Tipra Motha kormi ro onek jon ahoto prokare, chuge yachago ngo protibad piamango gini inde protest rally piare, chuge pasapasi ngo BJP MP Rebati Mohan Tripura ngoro Maharaja Bubagra go je humki pire, Agartala Rajbari ma oborot piama thawo chure, chige ngo yachakritu protibad piare, jodi jonje photo chige ngole yachago go protibad piaho, ebong jonje ghotona photo chugile, chige yacha Rebati Mohan dayi bro, chige Patal Kanya Jamatia, che bare ngo tosaro thansa je ekota hire yachago go bibhinno bibranto piamo yachago ya thansa go turi bhokre re, chige yachago ngo protibad piare, ngo chare, ngo Tiprasa, hrido jampe abo dutu tala phra hule, ekota hibule, ngo Greater Tipraland, Tipra Motha toka bo jora hule, yachago ngo chare, chige ngo 39 Monu Assembly torop gaba ngo bibhinno issue go ibagni ngo protibad, protest rally piare, chige kusugo dhonnobad, kichu.